Nthano za m'Baibulo. Batumeyu wakhungu. Pali mwamuna amene wakhala pambali pa msewu. Wakhala apo tsiku lonse. Dzina lake ndi Batumeyu. Apa ndi apo anthu amudutsa. Kenaka Batumeyu atambasula dzanja lake. Icho chitanthauza, chonde muzandipasako kanthu kalikonse. Ine ndine osauka kwambiri. Inde Batumeyu ndi wopemphapempha. N'chifukwa ninji iye achita ichi? Bwanji iye sapita kukapeza ntchito? Chabwino, Batumeyu osauka sakwanisa kugwira ntchito. Iye ndi wakhungu. Iye sangaone chilichonse. Nthawi ya masika, pamene zonse zioneka bwino chifukwa cha kugwidwa ndi dzuwa, Batumeyu sangachione ichi. Iye akhoza kumva mbalame kuyimba, koma sangazione. Iye akhoza kumva anthu kulankhula, koma sadziwa mmene iwo aonekera. Nthawi zonse ndi kwakuda kwa iye. Kodi icho si chisoni kwa Batumeyu? Pali anthu ambiri achisoni m'dziko lapansi, anthu akhungu, anthu osamva, ndi anthu amene adwala. Kodi inu mudziwa chifukwa nchiyani? N'chifukwa cha tchimo. Tchimo ndiye gwero la zipsinjo zonse m'dziko lapansi. Onani, kodi anthu onse awo achita chiyani pa msewu? Ayi, Batumeyu sangawaone iwo, koma iye ali kuwamva iwo. Kodi nchiyani chili kuchitika? Iye afunsa. Anthu anena kwa iye, Ambuye Yesu ali pa ulendo wake. Iye adzapitira pano. Batumeyu aganiza, Ambuye Yesu apitira pano. Iye angandithandize ine. Iye wachiritsa kale anthu odwala ambiri. Batumeyu mwina sakhoza kumuona Yesu, koma iye akhoza kumuyitana iye mokuwa, Yesu, mwana wa Davide. Iye ayitana, ndichitire chifundo ine. Icho chitanthauza, chonde ndithandizeni ine Ambuye. Kodi Ambuye azamumva iye? Kodi Ambuye azamva ndi kumuthandiza iye? Anthu ozungulira iye ali kumva Batumeyu kuyitana. Ichi chiwakwiyitsa iwo. Khala chete, iwo anena. Chonde leka kuyitana kwa phokoso kwambiri. Koma Batumeyu apitiriza kuyitana. Iye aganiza, Ambuye Yesu ali kudutsa tsopano. Ino ndi nthawi imene iye angandithandize ine. Iye ayitana ngakhale mokuwa kwambiri, mwana wa Davide, ndichitireni chifundo ine. Inde Batumeyu adziwa kuti Ambuye Yesu achokera ku banja la Davide. Iye ndi mpulumutsi. Ambuye Yesu akumva Batumeyu kuyitana. Iye ayimirira. Iye anena kwa anthu omuzungulira, mubwereseni Batumeyu kwa ine. Mofulumira iwo apita kwa Batumeyu. Iwo anena kwa iye, kondwera, Ambuye Yesu mwini wafunsa iwe kubwera kwa iye. Batumeyu afulumira kunyamuka. Posapita kanthawi, iye ali pamaso pa Ambuye. Batumeyu, Yesu anena, kodi iwe ufuna chiyani? Ufuna kuti ndikuchitire chiyani? Atikufasa mmene liwu limvekera. Batumeyu anena mwaulemu, Ambuye,
ine ndingakonde kuonanso. Kodi inu muzandichiritsa ine? Inde, iye akhulupiriradi kuti Yesu akhoza kuchita tero. Ndipo Yesu anena chiyani? Pita pa ulendo wako, chikhulupiriro chako chakuchiritsa iwe. Ndipo kenaka maso a Bartumeyo mosachedwa ayamba kuwala. Iye akhoza kuona. Iye aona dzuwa kuwala pa chilichonse. Iye aona mitundu yowala ya maluwa. Iye aona zonse. Ati kukongola zinthu zonse. Koma inu muziwa china chimene iye ali kuona? Iye aona Ambuye Yesu, amene achita chozizwitsa ichi chachikulu. Ati ubwino wa Ambuye Yesu kwa iye. Iye sayenera ichi konse. Mozichepetsa iye anena zikomo kwa Ambuye Yesu. Ndipo iye ayamika Ambuye. Yesu apitiriza ulendo, ndipo Bartumeyo atsata Ambuye. Iye afuna kukhala kufupi ndi iye. Ife sitingakhale akhungu, komabe chinenedwa m'Baibulo kuti ife tonse ndife akhungu. Inde chifukwa cha tchimo mtima wathu ndi wakhungu. Ife sitiona kuzala kwa machimo mwa ife. Ife sitiona chisoni chimene tili nacho. Koma Ambuye angasegule maso athu monga iye anachitira Bartumeyo. Mfunseni Ambuye kusegula mitima yanu yakhungu.